No dobrze, to zaczynamy. Proszę o pytania. Jestem otwarty na wszystkie, odpowiem, na które będę oczywiście w stanie odpowiedzieć. Super, bardzo, bardzo się cieszę, że się udało spotkać tutaj chociaż online i przygotować coś dla naszych gości festiwalowych, których serdecznie witamy oczywiście. Już Państwu opowiadałam trochę o naszym gościem i teraz zaczynamy, mamy taki mały zbiór pytań i właśnie zaczynamy trochę takim przedstawieniem się, bo mamy tutaj artystą o różnych twarzach i który się obsługuje różnymi mediami. I dlatego chciałabym Ci poprosić, żebyś nam jakby pokazywał kilka Twoich prac, które jakby dają nam takie pierwsze pojęcie o tym, kim jesteś, co robisz w Twojej pracy twórczej i może jeszcze jakiś prac innych artystów, którzy Ci zainspirują w tym, co robisz. No na pewno z tego, co wspomniałaś, poruszam się w bardzo różnych mediach i pracuję też w bardzo różnych technikach i też szukam różnych możliwości jako nośników mojej twórczości. Zajmuję się i muralem ulicznym, projektowaniem plakatów, projektowaniem ilustracji prasowych, projektowaniem, ostatnio miałem taki duży projekt, były to ilustracje autorskie na kolekcję porcelany. Także tych projektów i nośników dość sporo różnych wykorzystuję. Tak naprawdę nie zamykam się zupełnie na żadne media, ani tradycyjne, ani nowe, ani nawet takie, których jeszcze nikt nie wymyślił, ale pojawią się w przyszłości. Także funkcjonuję i w obrębie tradycyjnych technik, czy drukarskich, czy technik przenoszenia tej ilustracji na nośniki typu na przykład sitodruk albo właśnie mural malowany na ścianie, ale także i działam na niwie sztuki cyfrowej, także i tworzę plakaty, które funkcjonują tylko i wyłącznie jako plakaty cyfrowe, ale też i animacje, jakieś powiedzmy identy otwierające programy telewizyjne i tak dalej, i tak dalej. No więc tego jest dość sporo. Na pewno, żeby pokazać takie pełne spektrum mniej więcej możliwości, to chętnie bym zaprezentował mój mural, który zrobiłem dla Muzeum Historii Żydów Polskich Polin z okazji marca 1968 roku. Też dla Polin zrobiłem rok wcześniej mural z okazji rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim, ale także chciałbym pokazać moją kolekcję porcelany, także plakaty antywojenne w tej chwili, które dotyczą wojny w Ukrainie i prace, które zajmują się już czystym komentowaniem artykułu. Na przykład ostatnio zrobiłem ilustrację dla brytyjskiego czasopisma The Guardian. Także są to bardzo różne prace, jeśli chodzi o nośniki, są to różne prace, jeśli chodzi o tematykę, ale gdzieś na pewno można znaleźć wspólny mianownik, jeśli chodzi o estetykę, o środki wyrazu, którymi się posługuję, choć jest ich dość sporo różnych. No i także tematy, którymi te prace się zajmują, bo i będzie to komentarz polityczny, będzie to komentarz społeczny, będzie to komentarz do wydarzeń, które się dzieją obecnie. Będą to prace też komercyjne i w gruncie rzeczy tutaj nie rozdzielam tej estetyki pomiędzy tematy poważne i tematy, powiedziałbym, niepoważne, dlatego że dzięki jakby tym samym środkom wyrazu można przedstawić bardzo różne treści i nigdy nie będzie to dotykało jakichś stron groteskowych na przykład, albo pójścia w stronę, której byśmy nie chcieli, jeżeli chodzi o komentarz. Świetnie, super, bardzo dziękuję. I nie wiem, czy są jakieś szkoły sztuki, czy plakatu, czy grafiki, które miały wpływ na Ciebie, z którymi się utożsamiasz,
albo artyści, które może zainspirowały Ci na Twoje obecne działanie, czy skąd jakby najbardziej inspirujesz się? No na pewno w dużej mierze na moją twórczość wpłynęła tak ogólnie jakby traktując ją po prostu jako pewien taki nośnik informacji, ulica. Czyli praktycznie wszystko, co się dzieje w obrębie przestrzeni publicznej i to zarówno jeśli chodzi o graffiti, o sztukę tagowania, o wszystko, co zostało jakby wyciągnięte też z takiej brudnej komunikacji miejskiej, ale także dochodzi do tego, powiedzmy, nie wiem, modernistyczny mural, zdobnictwo architektoniczne z, powiedzmy, końca lat 50., lat 60. Do tego dochodzi na pewno taka przefiltrowana już sztuka uliczna przez, jeśli już szukamy tutaj jakiejś inspiracji, Keith Haring, Basquiat, ale to także dochodzą do tego artyści typu, nie wiem, Picasso na przykład. W dużej części inspiruje się może nie tyle estetycznie, ile pod względem przefiltrowywania tematów, na przykład historycznych. To jest jakby podejście do tematów poważnych, historycznych albo społecznych przy pomocy estetyki, powiedziałbym, nowoczesnej albo innej niż tak naprawdę taka historyzująca sztuka muralu, która gdzieś tam jest cały czas popularna. Mural historyczny wcale nie musi być takim hiperrealistycznym obrazem pokazującym, nie wiem, bohaterki, bohaterów w sposób taki fotorealistyczny. To może być praca, która nie musi być bardzo jednoznaczna. To może być praca, która gdzieś daje jeszcze dodatkowy kontekst artystyczny, która może skłaniać głębiej do myślenia, nie musi być takim łopatologicznym, że tak powiem, pokazaniem bohatera z karabinem, prawda, na tle płonącego miasta. No, straszna sprawa, ta wojna jest fatalna, tyle tylko, że pokazywanie tego samego w kółko, w ten sam sposób, w gruncie rzeczy niczego nie wnosi. Chodzi o to, że po prostu też jest to duża odpowiedzialność twórcy za miejsce, w którym się znajduje. I nie chodzi też o temat, ale też chodzi o to, w jaki sposób ten temat pokażemy. No, także na pewno oderwanie się od takiego myślenia jednotorowego daje dużo więcej i ryzyko też, no bo wiadomo, to nie jest też łatwo, prawda, o pewnych trudnych tematach opowiadać w sposób taki niestandardowy. To nie są łatwe rozmowy na przykład z kuratorami z muzeów, to mogą się bać, nie wiem, jakiejś groteski, jakiegoś spłycenia na przykład tematu, a z mojej strony rada dla twórców, którzy chcieliby się zajmować właśnie sztuką, która wychodzi poza mury galerii i wchodzi jakby w tą taką interakcję już bezpośrednio z widzem, nie bać się tak naprawdę eksperymentów i też stawiania na swoim. Oczywiście trzeba mieć argumenty jakieś konkretne do tego, żeby bronić swojej tezy. Oczywiście zawsze można przegrać, ale chodzi o to, że fajnie jest jednak mimo wszystko ciągnąć coś do przodu i mieć po prostu jakieś argumenty, które pozwalają nam na przewalczenie naszego pomysłu. No i oczywiście do pewnego stopnia. Nie wszystko zawsze przejdzie. No tak, i to jest właśnie takie pytanie już o gościnności, tylko takie krótkie, bo tak naprawdę społeczeństwo, które zaprasza artystę na, nie wiem, przekształcenie przestrzenia publicznego, pokazuje taki specyficzny rodzaj gościnności wobec jakby tych pomysłów, tych wizji, tych sposobów czytania czasu, społeczeństwa i tak dalej, który ma artysta, który jest zaproszony, nie? Tak naprawdę do przestrzenia publicznego, więc fajne, że w ogóle żyjemy w społeczeństwach, które na coś takiego pozwalają, nie? Które zapraszają też twórców, żeby proponować różne wizje na to, co się dzieje obecnie.
Tak, zdecydowanie. To jest bardzo trafna myśl, dlatego że powiedzmy sztuka w miejscu publicznym istniała od kiedy w zasadzie istnieje sztuka dla publiczności, chociażby ściana w jaskini. To też był mural tak naprawdę i to była też sztuka publiczna i szczerze mówiąc ten artysta też się odnosił do konkretnej publiczności, on nie tworzył tego tylko dla siebie. Natomiast na pewno nasze czasy w naszych krajach, powiedziałbym krajach nazywanych krajami liberalnej demokracji, daje nam możliwość tak naprawdę wyrażania jednak naszych poglądów i dzielenia się tymi poglądami z innymi. Oczywiście zawsze żyjemy w pełnym spektrum społeczeństwa, które dzieli się na bardzo różne też opinie i poglądy i jakby ta dyskusja i interakcja jest rzeczą najważniejszą, dlatego że dopóki jesteśmy w stanie dyskutować i wymieniać się poglądami, jesteśmy w stanie funkcjonować. Oczywiście istniała sztuka też wielkoformatowych murali i plakatu i ona była rozwinięta też i w Polsce komunistycznej, w innych krajach totalitarnych. Także istniała sztuka publiczna czy rzeźba. To jest oczywiście tak, że ta sztuka może stać się też niestety sztuką trującą, która jakby formatuje ludzi i ma za zadanie mącić im w głowach i jakby sterować nimi, czy tak jak w tej chwili w Rosji Putina. Ale w naszych krajach, w Polsce w tej chwili, w Niemczech, w krajach Unii Europejskiej jesteśmy w stanie zdobyć się na to, że nawet jeśli oczywiście nie jest to proste, prawda, znaleźć gdzieś ścianę i na niej coś namalować, chyba że graffiti nielegalne, ale nielegalne graffiti też jest sztuką. Ale kończąc tą myśl dotyczącą właśnie wymiany myśli i wejścia w miejsca publiczne, to zdecydowanie daje nam to możliwość na bardzo różnym poziomie, bo nawet jeśli nie jest to oczywiście jednoznaczna praca dotycząca, nie wiem, tak jak Marzec 68, ta praca, którą zrobiłem dla Muzeum Historii Żydów Polskich, która miała też bardzo dużo swoich poziomów jakby informacyjnych, dlatego że ten 68 rok sam w sobie jest bagażem i doświadczeniem bardzo różnych poziomów odebrania tego. I generalnie taka praca daje oczywiście możliwość, że tak powiem, zaklęcia w niej wielu różnych tematów, jeżeli się człowiek otwiera i chce przekazać dużo różnych treści, ale także przy twórczości czysto komercyjnej. Można też starać się przenikać jakby tą twórczość różnymi swoim podejściem do tego typu spraw. Choćby nawet przy wielkoformatowych plakatach ulicznych, reklamowych, można starać się budować je w taki sposób, żeby nie stanowiły jakiegoś dysonansu z otaczającą rzeczywistością, nie psuć architektury przy pomocy fatalnej sztuki reklamowej, tylko starać się, jeśli już tam się ma to znaleźć jakiś kontekst okoliczny z tym. Już trochę opowiadałeś, dlatego nie będę powtarzać te wszystkie pytania, które w tym zakresie miałam, ale na pewno interesuje mi może też tutaj naszą publiczność, jakie są może nie wiem, czy to dobre słowo, ale pokusy też jako artysty, gdzie się żongluje właśnie zleceniem komercyjnym, ale też chęcią czy pasją mówić coś o sytuacji obecnej w świecie. Jakie są może problemy, jakie są wyzwania? Największą pułapką tak naprawdę projektantów graficznych, ilustratorów jest właśnie wpadnięcie w takie jednotorowe myślenie, o którym właśnie wspomniałaś, które nie jest dobre w żadnym systemie i w żadnej sytuacji, dlatego że bardzo szybko można wpaść tak naprawdę w rutynę, i taką rutynę, która spowoduje, i to nie tylko rutynę jakby pracy, bo wiadomo, że oczywiście pieniądze nie są ani dobre, ani złe, ale bez nich jest bardzo ciężko funkcjonować i wiadomo, że za tą pracę, która też jest dość pracochłonna, jakby nie patrzeć, dobrze jest zarobić jakieś pieniądze i z tego móc sobie normalnie funkcjonować i starać się żyć.
Natomiast ważne jest to, żeby jednak dywersyfikować tą pracę i starać się oprócz pracy zawodowej, za której się dostaje pieniądze, też pracować w sposób, że tak powiem, taki dla siebie. To znaczy robić pracę tylko i wyłącznie dla siebie, robić pracę na przykład dla jakichś kampanii społecznych, za których się już pieniędzy nie dostanie, które włoży się tak naprawdę jakąś pracę w czyste komentowanie pewnych sytuacji. Ja nie mówię w którą stronę, bo to już jakby każdy sobie wybiera swoje poglądy, w których funkcjonuje, ale dobrze, no, z mojego oczywiście punktu widzenia, mieć jakiś taki core, poza który się człowiek nie ruszy. Ja na przykład mam takie swoje granice, które no niekiedy oczywiście powodują i parę razy spowodowały, że na przykład odmówiłem jakiegoś zlecenia, za które bym dostał całkiem spore pieniądze i może coś by z tego dalej jeszcze wynikało. Oczywiście wiadomo, że świat jest tak linkowany i pomieszany na bardzo różnych poziomach, że nie wiem, wydawcą, nie wiem, kobiecego magazynu modowego może być największy producent broni na przykład. Jest taki tytuł, no już nie będę mówił o tytułach, ale generalnie na przykład tak. I kwestia jest taka, że oczywiście to jest bardzo trudne niekiedy, bo oczywiście nie da się nigdy tego uniknąć. To można oczywiście zacząć po prostu wszystko analizować poprzez wpływ na cokolwiek i można to wtedy kompletnie zwariować. Wiadomo, że wszystko jest jakimś niestety zgniłym lekko kompromisem, ale są sytuacje, co do których można jednoznacznie powiedzieć tak lub nie. I moim zdaniem to jest dobre podejście, dlatego że buduje pewien taki mocny kręgosłup tego, że możemy gdzieś odmówić i odmówić nawet własnym kosztem, będąc zgodnymi z naszymi poglądami. Dobrze mieć wyraziste poglądy na pewno w twórczości, natomiast ważne jest po prostu to, żeby jednak w jakiś sposób pracować też na własne nazwisko, znaczy oprócz prac komercyjnych i miksować to, szukać jakichś dróg. No, nie wiem, u mnie gdzieś taką głęboką motywacją jest na pewno walka z manipulacją. Manipulacją to też jest i manipulacja polityczna, manipulacja religijna, ale też i manipulacja komercyjna i rynkowa. Więc dla mnie jakby środowisko, w którym się funkcjonuje i które potrafi manipulować ludzkimi umysłami, wyborami, się tak bardzo nie zmieniło od czasów komunizmu. Zmieniła się tak naprawdę tylko, że tak powiem, sztafaż i ci, którzy za pewnymi sytuacjami stoją. No a co do tej estetyki i zabierania się za różne tematy, no na pewno są pewne takie klucze, którymi można budować komunikację wizualną i w dużej części używam też portretu, tak jak wspomniałaś, jakichś takich kontekstów popowych, które oczywiście tutaj one są dość, to jest taka trochę dwuznaczna sprawa z tym popem, bo u mnie dużo występuje rastrów, ale nie są to rastry drukarskie. Tam to jednak była kwestia po prostu bardzo mocno powiększonego druku offsetowego, na którym ten duży raster wychodził. U mnie to jest ekwiwalent koloru i wypełnień niektórych faktur, ale tak naprawdę oczywiście to wszystko gdzieś ze sobą funkcjonuje, szczególnie, że sztuka popowa, pop art, to też była sztuka uliczna, to też było nawiązanie do plakatu reklamowego, do plakatu politycznego i miksowanie różnych tego typu sytuacji. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Myślę, że teraz jakby bym zaprosiła Ci na małą rozmowę o swojej twórczości wokół gościnność, bo to jest taki temat, który podzielimy teraz ze sobą, że właśnie przez którego skrzyżowały się nam drogi, ponieważ poprosiliśmy Ci w objęcie patronatu też tegorocznego programu, naszego pierwszego programu rezydencji artystycznej, ponieważ jedna z Twoich kampanii była właśnie w kontekście gościnności i ona była bardzo inspirująca dla nas i chętnie bym z Tobą trochę na ten temat porozmawiała, czyli w 2010 roku tworzyłeś, o ile dobrze czytałam,
w Białymstoku pierwszą jakby część, albo pierwszy szkic, albo pierwszy część tej kampanii. I później ona podróżowała i w 2021 roku, w grudniu, właśnie w tamtym roku, mniej więcej kiedy zaczęliśmy też planować festiwal, albo trochę później, ale została ona ponownie uruchomiona w Warszawie w okresie świątecznym, prawda? I teraz będziemy też oglądać kilka zdjęć zaraz w ilustracji. A może byś nam trochę opowiadał, jakie były te wydarzenia, które zainspirowały w ogóle taką kampanię i co ona miała na myśli? Więc gościnność, w ogóle tak naprawdę ta dekonstrukcja słowa gościnność, którą dokonałem, czyli podzielenia tego na gość i inność, droga do dojścia do tej dekonstrukcji prowadziła mnie przez taki projekt, który cały czas prowadzę, projekt, który się nazywa Markerologia. To są takie rysuneczki, które robię przy pomocy czarnego markera, które w taki bardzo syntetyczny sposób komentują różne wydarzenia polityczne i społeczne. I tam jest to taka bardzo krótka historia, one są często właśnie oparte na jakiejś grze słów albo na jakimś takim dziwnym hasełku i krótkim, bardzo prostym rysunku. W Białymstoku odbywał się festiwal Halfway przez wiele lat. To była w 2010 roku jego kolejna edycja. I równocześnie, no to festiwal oczywiście w połowie drogi, czyli festiwal, który miał za zadanie takie łączenie różnych estetyk muzycznych, ale też różnych kultur, różnego podejścia do muzyki bardzo szeroko pojętej. Folkowo to by źle zabrzmiało, bo w Polsce muzyka folkowa to trochę tak brzmi jak taka muzyka przy ognisku gdzieś tam. Natomiast no, muzyka folkowa w tej chwili no, jest to już jednak muzyka, która no, często korzysta z elektroniki. To jest bardzo pojemna formuła. I generalnie rzecz biorąc, no, ten festiwal łączył bardzo różne historie. Jednocześnie ja zajmowałem się też projektowaniem takiego brand identity, właściwie takiego corporate identity festiwalu, czyli wszystko tam zaprojektowałem, logo, plakaty i całą taką obudowę, że tak powiem, graficzną tego festiwalu, każdej edycji. No i jednocześnie ten 2010 rok był też takim nieszczęsnym rokiem eksplozji nacjonalizmu, bardzo silnej eksplozji nacjonalizmu też w Polsce, narastania różnych takich tendencji ksenofobicznych, faszystowskich. Gdzieś tego było dosyć sporo i niestety w Białymstoku, oprócz tego, że z jednej strony duża część, z całą pewnością większość społeczeństwa była bardzo otwarta. Ten festiwal był tłumnie odwiedzany i był bardzo otwarty, ale z drugiej strony jakby narastały bardzo ponure historie związane z atakowaniem uchodźców, atakowaniem ludzi innych, atakowaniem za mówienie w obcym języku, za kolor skóry i tak dalej, co mnie koszmarnie wkurza. Jestem po prostu absolutnie przeciwnikiem tego i to na przykład, wracając do naszej poprzedniej mojej dygresji, to już nie są poglądy, to jest po prostu łamanie prawa, to jest jakby absolutne zło. Z tym się już nawet nie dyskutuje i ta historia właśnie, która tam nastąpiła, tam jeszcze było podpalenie jakiegoś mieszkania, rodziny mieszanej, bodajże mężczyzna jest Hindusem, kobieta Polką, mieli dzieci, no i generalnie podpalono im mieszkanie. No jakieś po prostu koszmarne rzeczy się działy. No i pomyślałem sobie, że coś trzeba z tym zrobić i festiwal, który się odbywa, jest też dobrą trampoliną do tego, że oprócz tego, że zajmuje się jakby graficzną stroną festiwalu,
to przy okazji tego, że mam możliwość, że tak powiem, dowieszenia plakatu w miejsca, na którym są plakaty komercyjne tego festiwalu, to zrobię coś po prostu, co też w danym miejscu skomentuje trochę tą sytuację. No i tak powstał plakat Gościnność, którego rozwinięciem na dole, w dolnym rogu plakatu jest tam taki malutki napis. Pierwsza edycja była napisana, był podpis Razem pokonajmy rasizm. Ostatnia edycja była Uchodźcy witajcie, która dotyczyła oczywiście narastającego problemu no i wybuchu wojny za chwilę w Ukrainie, ale też kontekstu problemów granicznych białorusko-polskich i no, kwestii, że tak powiem, tego kryzysu, który oczywiście wywołany został przez totalitarny reżim białoruski, a zapewne oczywiście rosyjski. Natomiast, że tak powiem, podejście do uchodźców już i do tego, w jaki sposób należałoby zająć się tą sprawą, no był jednak niestety dużym błędem jakby strony polskiej i podejście jakby do tych ludzi, którzy zamarzali tam w lasach i tak dalej, wyrzucanie ich z powrotem na zamarzanie, no nie było rozwiązaniem żadnym, no było to po prostu całkowite, że tak powiem, zaprzeczenie gościnności, no nie była to żadna gościnność. No i pomyślałem sobie, że przychodzi nowy czas po prostu na to, żeby ten projekt Gościnność, czyli gościnność, ale też gość jako gość ten, który do nas przychodzi, ale on zawsze jest w jakiś sposób inny. No, nawet nasi znajomi no, są inni niż my, a ludzie, których nie znamy, zawsze będą inni, przychodzą z innej kultury, mogą dla kogoś wyglądać inaczej, zachowywać się, może nawet w jakiś sposób między naszymi kulturami następować jakaś nie interakcja, ale starajmy się, że tak powiem, otworzyć się na to, czego nie znamy, a przede wszystkim na ludzki problem, no bo mimo wszystko, jeśli ktoś do nas przychodzi, no to ma jakiś powód tego przyjścia i powód, który wygania go niestety z jego miejsca, w którym dobrze się u niego nie dzieje. Więc to była jedna z tych historii. Ale też gościnność, bo mamy też, że tak powiem, emigrantów wewnętrznych. Przecież cała historia ludzi LGBT, którzy są traktowani w sposób no, urągający normalnemu ludzkiemu podejściu. Szukanie wroga, szukanie na siłę po prostu wroga, czyli tej inności, która miałaby nam niby to zagrażać, ale przecież w gruncie rzeczy tylko i wyłącznie budujemy się na tym, że otwieramy się na tą inność, staramy się, że tak powiem, zrozumieć innych, pomóc im w jakiś sposób. Też pomagamy sobie dzięki goszczeniu innych. Więc to jest też tak, że dopiero zrozumienie tego, że w gruncie rzeczy cała nasza historia jest historią goszczenia innych i tylko wtedy, kiedy żeśmy tych innych gościli i potrafilibyśmy się od nich czegoś nauczyć, oni się czegoś od nas uczą, wszyscy, że tak powiem, jesteśmy w stanie funkcjonować i wtedy jesteśmy w stanie pokojowo budować różne konteksty. No tak naprawdę, szczerze mówiąc, żyją krzywdami ci, którzy nie potrafią żyć na co dzień tak naprawdę. I to nie tylko chodzi o historię, nie wiem, polsko-niemiecką, tylko chodzi o w ogóle historię, jak ktoś siedzi w domu i narzeka na sąsiadów i tylko żyje tym, że ktoś mu na niego się krzywo spojrzał, no to szczerze mówiąc jest człowiekiem nieszczęśliwym po prostu. Ta gościnność i ten projekt jest dla mnie też takim, że tak powiem, nośnikiem bardzo różnych treści. To można zastosować, dlatego zresztą też ten kolor, ta inność jest tutaj magentą zrobiona. Oczywiście z jednej strony jest to mocny komunikat, jest to silny kolor, to też oczywiście taki kolor punkowy, bo no jakby jedną z takich też, że tak powiem, inspiracji do tego, co robię, no to jest sztuka punkowa, no to jest cała ta historia punka z różnymi jego konotacjami, ale to też jest ta inność jako różowy, może się kojarzyć oczywiście z LGBT na przykład. No, to jest jakiś taki rodzaj, że tak powiem, stygmatyzacji, ale z drugiej strony też odebrania, ale też no, różowy, który no, nie jest czerwony. No, czerwony mógłby się od razu odbierać, w Polsce czerwoni, to pewnie komuniści, prawda?
a jednocześnie byłby zbyt oczywisty. A tutaj jest taki, że on jest taki, powiedziałbym, jest delikatny, z drugiej strony taki, no ale czemu różowe, prawda, no a czemu, no zielone to zaraz by było, że zielone, że zieloni, że ekologia, prawda, ale może być też zielone, prawda, bo tutaj to gościnność, no zwierzęta, prawda, cała przyroda, cała ta historia, to też jest goszczenie inności, prawda, no i jakby otwarcie się na naturę, to też, no powiedzmy, no my ludzie jesteśmy też zwierzętami, jesteśmy jakimś tam, że tak powiem, rodzajem małpy, natomiast powiedzmy, że no uzyskując tą możliwość, że tak powiem, bycia panami tego świata, niestety i stety, mamy też tą odpowiedzialność. Ta gościnność jest dość pojemną formułą, jest bardzo pojemną formułą, bo ona może funkcjonować no właśnie w kontekstach społeczno-politycznych, ale też właśnie ekologicznych, w kontekstach psychologicznych, a ostatecznie ta gościnność może się tyczyć nas samych tak naprawdę, w oderwaniu nawet od wszystkich innych, bowiem jakby akceptacja samego siebie jest jedną z takich ostatecznych, że tak powiem, akceptacji w gruncie rzeczy, która otwiera nas dopiero na funkcjonowanie na zewnątrz. No także no, tutaj tematów jest bardzo, bardzo dużo i jakby ten projekt jest w stanie pociągnąć za sobą bardzo dużo treści. No to jest jednak też odważny krok. Zdekonstruować takie słowo, które ma w społeczeństwie takie też no, taką tradycję, takie no, ludzie bardzo cenią tego jako cecha narodowa i tak dalej. Na przykład, tak. Ale właśnie pokazać, że tradycyjna polska gościnność to powinna być, że tak powiem, tu i teraz, a nie, że ona była kiedyś tradycyjna polska gościnność, prawda? No, ten talerz dla wędrowca w Wigilię, zawsze się zastanawiałem, jako dziecko zadawałem rodzicom podchwytliwe pytanie, a gdyby tu przyszedł dzisiaj bezdomny i zapukał właśnie na Wigilię, czy ten talerz to na pewno będzie dla tego bezdomnego, czy to tylko taki sobie stoi talerz i w gruncie rzeczy tego człowieka się nie wpuści tutaj, czy coś takiego, bo prawda jest taka, że gościnność to nie jest coś, czym powinniśmy żyć jako jakąś ideą, tylko my powinniśmy tą gościnność wprowadzać w czyn, a nie tylko myśleć sobie, jacy to bardzo jesteśmy gościnni, bo dopiero jak stajemy twarzą w twarz, to się okazuje, że to po prostu jest coś konkretnego. Myślę, że kultywujmy w sobie tą gościnność i bądźmy, że tak powiem, bądźmy gościnni. Krótko mówiąc, tu i teraz, a nie kiedyś, ale w przyszłości też oczywiście. To myślę, że dobre słowo, żeby zakończyć tę rozmowę o gościnności, może ewentualnie jeszcze jeden dodatek czy pytanie, jak artyści, szczególnie w ich twórczości, twoim zdaniem mogą tworzyć klimat gościnności w mieście, czy na wsi, czy w swoich otoczeniach? Znaczy, na pewno trudno mi jest za wszystkich artystów się wypowiadać i dawać takie recepty. Znaczy, no ja jestem, no, tak jak zresztą sama zauważyłaś, taki bardziej aktywistyczny i bez względu na to, o czym nie opowiadam, to gdzieś to jest rodzajem takiej sztuki propagandowej jakby, no, tylko oczywiście no, ta propaganda służy propagandzie moich treści albo antytreści, no ale to zawsze, czy anty, czy pro, to zawsze jest jakiś rodzaj propagandy. Natomiast no, są różne podejścia do sztuki, może to być czysta abstrakcja. Natomiast na pewno w tworzeniu jakichś łańcuchów zależności, bo czy to w mieście, czy to na wsi, czy to przy robieniu murali, czy wejściu na przykład, na pewno jest to szacunek dla miejsca, które się odnajduje, bo nawet no, ktoś mógłby zarzucić mi na przykład graffiti, jaki szacunek, prawda, i tak dalej, na pięknej elewacji wyremontowanej ktoś wziął i walnął napis po prostu. Ale z drugiej strony, tak głęboko już analizując, dlaczego to się gdzieś znajduje, to okazuje się, że te mury też stanowią nośnik informacji. I jakby to jest oczywiście coś, czego można no, nie lubić albo można absolutnie być przeciwny temu, ale to jest gdzieś środowisko życia człowieka, który nagle
adaptuje sobie pewne nośniki dla swoich własnych treści. Myślę, że na pewno rolą twórcy nigdy nie powinno być antagonizowanie ludzi i napuszczanie jednych na drugich. Więc różne są drogi, że tak powiem, poruszenia serc i umysłów. I ja myślę, że większość zresztą artystów w tą stronę idzie poprzez swoją działalność i zawsze tak było. No, artyści są jednak zawsze wolnymi duchami i raczej w większości stanowią taki głos rozsądku. W latach 80. funkcjonowałem tutaj też w takim kolektywie Pomarańczowej Alternatywy. W Warszawie też byłem jednym z twórców happeningów, które tutaj robiliśmy i które właśnie były takim działaniem antysystemowym przy pomocy absurdalnego, dadaistycznego śmiania się ze wszystkiego. One nie były, że tak powiem, nie miały żadnych kontekstów politycznych bezpośrednio związanych z opozycją polityczną. To była taka już opozycja anarchistyczna, zupełnie artystycznie anarchistyczna do wszystkiego tak naprawdę, co było niezrozumiałe, bo taki system totalitarny myśli po prostu bardzo wąsko i nie jest w stanie zrozumieć, że coś może być inne już zupełnie, a propos gościnności właśnie. Bardzo dziękuję i myślę, że to są słowa, które będą jeszcze wybrzmieć też w naszej dalszej dyskusji, która się teraz zaraz będzie toczyć z artystami, artystkami, które tutaj są u nas w rezydencji. Jeszcze miałam pytanie, nie wiem, czy już myślałeś na ten temat, bo chyba zapomniałam nawet wymienić w pytaniach, więc jeżeli będzie za bardzo zaskakujące, to możemy to wykroić znowu z filmu, ale pytanie o tym temacie Zaungast, czyli gość na płocie, który jest jakby niemieckim idiomem, żeby określić osoby, które bierze udział w jakimś wydarzeniu, czy obserwuje coś, ale nie jest zupełnie na 100% uczestnikiem. Znaczy to w ogóle jest super słowo, ja nie znałem tego słowa wcześniej i określenie tego typu jakby funkcjonalności, czyli tego takiego oglądania czegoś zza płotu, to jest taka chęć w ludziach i taka funkcjonalność typu właśnie obejrzę coś, ale nie będę do końca w tym uczestniczyć. Nie wejdę tam, właśnie tak jak wspomniałaś, szkoda mi pieniędzy na bilet, ale przez płot będę oglądać i w zasadzie w gruncie rzeczy cały mecz obejrzę. Na przykład są takie rysunki, gdzie dzieci na barana stoją i zza płotu oglądają, prawda, że tam coś się dzieje, albo ludzie gdzieś patrzą przez dziurkę i tak dalej. Taki rodzaj podglądactwa trochę, ale bez tego kontekstu takiego perwersyjnego. Tutaj raczej bardziej kwestia uczestnictwa, ale bez angażowania się po prostu w to. Także to też ma dużo bardzo poziomów takich, bo to nawet i do polityki można tutaj dojść, jakby ta taka milcząca większość, jak to zawsze się mówi, czy taka, co zawsze politycy przy wyborach o nich najbardziej, że tak powiem, zabiegają, czyli nie o tych, którzy popierają lub nie popierają, tylko o tych, którzy nie wiedzą jeszcze kogo, więc ich trzeba czymś zainteresować. Natomiast jest to ciekawe i to też jest ciekawy temat, który właśnie wytwarza bardzo dużo takich kontekstów, do których można by dopasowywać różne sytuacje. Więc słowo określające właśnie niemieckie, określające tego właśnie takiego oglądającego wydarzenie, ale nie uczestnika jego, też może się przyjąć tutaj. Myślę, że może być bardzo ciekawą historią do tego, żeby je spróbować tutaj wprowadzić. Szczególnie, że nie mamy takiego słowa tutaj określającego tego typu wydarzenie. No i tak, to ja myślę, że to jest wieloznaczna historia, bardzo ciekawa. Myślę, że cały projekt artystyczny polegający na jakby zwizualizowaniu na przykład tego typu historii, myślę, że byłby niezwykle ciekawy i naprawdę nieskończony w gruncie rzeczy, bo tu można budować bardzo wiele historii.
No, ja jestem bardzo ciekawa, jak ten projekt też artystyczny będzie się rozwijał. Może rzeczywiście gdzieś podróżujemy jeszcze z tą wystawą. Zależy, jak to się rozwija po prostu teraz. Myślę, że koniecznie. Ja myślę, że się nie ma co nawet ograniczać, szczególnie, że w tej chwili komunikacja cyfrowa, komunikacja też przy pomocy mediów społecznościowych, ale i też komunikacja cyfrowa daje nam gigantyczną możliwość dotarcia do bardzo różnych miejsc i jakby zresztą ten temat może funkcjonować tak naprawdę poprzez wiele kolejnych edycji. To może być nieskończony temat w gruncie rzeczy. On może być na bardzo różnym poziomie budowany. No więc to bardzo ciekawe. To bardzo ciekawe i sam jestem już naprawdę bardzo ciekawy, jakie wyjdą z tego, jakie będą efekty pracy nad tym tematem. Super. No. Jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi, że mieliśmy tutaj okazję też na spotkanie z Tobą zdania, ale blisko w sercu, powiedzmy. I nawzajem. Myśli. Nawzajem oczywiście. Mam nadzieję, że w tym roku niestety to jest po prostu kwestia troszeczkę wakacyjnych rozjazdów i wyjazdów. Natomiast mam nadzieję, może w przyszłym roku, jako, że tak powiem, patron tegorocznej edycji, może w przyszłym roku po prostu naprawdę już przyjadę i wygłoszę jakąś prelekcję i poopowiadam o różnych rzeczach. Osobiście zresztą z wielką przyjemnością to zrobię. Mam dużo, jak widzicie, szanowni państwo, do powiedzenia, więc myślę, że tematów jest sporo. Poruszyłem teraz naprawdę jakiś niewielki promil różnych historii, a rok minie, to nagromadzi się tego jeszcze więcej, więc z wielką przyjemnością w przyszłym roku osobiście przyjadę z prelekcją na temat jakiś, który pomyślę, że będzie ciekawy, a niewykluczone, że będzie to rozwinięcie po prostu naszych tegorocznych tematów i już się nie mogę doczekać tego przyszłego roku w takim razie. Zapraszamy i czekamy na Ciebie, Andrzeju, w Sztynorcie w następnym roku, a może do wystawy też, która się odbędzie gdzieś indziej, zobaczymy, Zaungastu. A teraz razem z Andrzejem zapraszamy wszystkich do debaty właśnie o tych tematach, które teraz zostały wymienione, o roli sztuki w publicznym przestrzeniu, o możliwości gościnności, tworzenia atmosfery gościnności, więc tutaj zaraz zapraszamy rezydenci z tegorocznej edycji i będziemy dalej rozmawiać, dyskutować. itp. Bardzo, bardzo dziękuję za czas i za inwestycji pomysłów i za podzielenie się swoimi doświadczeniami i mam nadzieję, że widzimy się w Sztynorcie i że będziemy w kontakcie. I życzę oczywiście udanych wakacji i bezpiecznych. Super, to bardzo dziękuję. Też nawzajem tego samego życzę i Tobie, i wszystkim gościom zgromadzonym na festiwalu i całemu światu tego życzę oczywiście także. I mam wielką nadzieję, że się spotkamy i mam wielką nadzieję, że te projekty i pomysły, które zaczną tutaj pączkować i w czasie dyskusji, która za chwilę się rozpocznie, burzy mózgów w zasadzie, która jest w stanie tak naprawdę wytworzyć jakąś bardzo ciekawą też, ciekawe napięcie, dzięki któremu można dojść do jakichś bardzo fajnych, ciekawych wniosków, więc naprawdę namawiam do dyskusji, do rozmowy, do wymieniania się poglądami, do tego, żeby się otworzyć i tak naprawdę nie autocenzurować nawet, bo wydaje mi się, że po prostu sami się poznamy tylko poprzez to, że jesteśmy w stanie, że tak powiem, rozmawiać z innymi. I jakby to jest tak naprawdę
największą wartością tak naprawdę gościnności, że ostatecznie poprzez goszczenie innych poznajemy samych siebie. Także serdecznie pozdrawiam, bardzo miło mi było i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem w przyszłym roku i miłego dnia tak naprawdę.